Нуно Мурат, Куштат, Семюзгар дене шоктат да мотор радонам шочыктат. Мутем калыклы президент самыкты школышты тунемши икшыва влак нерген. Шука еңг пала, шке илымы курымыштыжы тиде школышты ятыр талантан да мастар ӱдырвезе влак шоралт кушкын. Южыш тӱнямбал кӱкшытыштат палымы улыт. Тачысе кечынат тиде тунеммы тӱнешке ойырен налме корныш деч огеш кораҥ. Игыч ийыш у тунеммы идалык вашеш тыште талантан да чолга ӱдырвезе влакым пугат. Тине икымше классыш Семюзгар дене шокташ да музыкальный пилкаш йоча влакым вучат. А визымше классыш сӱрече шамычым погат. Икымше классыш толшо йочам музыкальный отделенийыш налаш ямдылына, но тидын годым теве мом ончена да шотышко нална. Йочан сылнын йоҥгалтше йӱкшӧ лийшаш, тыгак тудо ритмым, семым умылен шижын моштышаш да молат. Теве визымше классышке сӱретче-влак кӱлыт. Но утларак эрге-влак дене пашам ыштынена. Сандене кастингыш кумыланак ямде радынаштым кондышаш улыт. Кызыт тӱҥ шинчымашым пуышо интернат школ да тудын пилен пашам ыштыше национальный президент самыкты школ, тиде Мари Тӱвра ден самыктыш Аланлан пашаеҥ-влакым ямдылше шке шотан апшаткудо. Сандене тышке тунемаш пураш шуко икшыве шона, а тидлан чыла йӧным кучылт моштыман. Кажне ин колокудымшо августышто ме сымыктыш школышко ешарен йоча-влакым погена. Тушко чыла кумыланла кушнен кертат. Икшыве-шамычым индеше гычын латкуд шагат марте вучаш тӱҥална. Ты гана утларак тӱткышым районла гыч толшо ӱдырвезе-влаклан ойырена. Молан манаш гын, уласе-шамычым икымше набор годым ятырак терген лектын ойыренна. Та школышты кажне классыштыже колы тунемше шинчымашым пога, кажныже мо дене гына ойыртемалтеш. Илышын йодмашыжым шотышко налын, пытартыш ийлаште тыште кок у направленийым почыныт. Ӱмаште музыкально-театральным, а вич ий ончыч хоровой пилкам. Тачысе кечын кумда чапланыше йоча хор игыч ийыш вияҥеш. Икманаш президент самыкты школ кажне ийын талантан икшыве-влакым пога. Ача-ава-влак, шоналтыза, ала тендан икшывыда самыктышан шӱман да ончыкыжым юмлы еҥ лийын сеҥа. Тӱҥжӧ йочан кумылжо да пӱртӱс пуымо мастарлыкше гына лийже. А тудо уло гын жап эртыме семын тунемше моштымашыжым утларак ончыкта да тудым туныктышо-влак кӱлеш семын виктарен колтат.